E rabwa te Uea nakoira bwa ti uti n te ingabong aio ao e anganira te bong ae moan te tamaroa. E raneanea otan taai ara kantaninga bwa e na tiku n arona aio ni karokoa ae bure kanoan ara bong n te bong aio. Te bong aio bon reitan ara nebo ao ara runga are ti karaoia n te Kauabong ae nako, takakaro n taiani marae are karaoaki n ana tabo te Katorika. Ti kakoaua bwa ti a manga bane naba n roko ikai n te bong aio, ao te bwai ae I rang karabwarabwa iai, I rangi ni kakatonga iai, bwa nanomi, nanomi n reitaki, nanomi n iraorao, are a manga uotira naba bwa ti na manga uaia naba ni kaitibo i aan te mwaneaba aio n reita nako ara bukamaro ao ara runga ibukin ana bong abara ae moan te kakawaki. E rabwa nanomi. E rabwa ami tangira. Ti kakoaua bwa e a rangi n ingainga nanomi ni kani kaota kanoan mwaami are kam a tia ni katauraoia inanon wiki ma bong aika bati. Ti kakoaua bwa kanoan te katauraoi anne bon te korakai, te kainnano. Ti kakoaua naba bwa kam tia ni kitani mwengami, ngkami kaain Lautoka, kam tiku ni kaembwa. Ao ngkami naba kaain Nadi, kam tiku naba ni kaembwa bwa a na tauraoi man bobongaraoi kanoan mwaami. E rangi n rabwa nanomi. Ao I bon aki mwaninga naba taekaia. Tarira ni Kiribati ake a tuai n roko i Kiribati, a aki bungiaki Kiribati ma a boni bungiaki ao a ikawai man bwebwereke n te tabo aio. Bwa ti rangi n noria bwa e nang korakora ami boutoka, ngkami ara koraki, kaain rikibwa naba ake a bon ikawai, bungiaki n abaia RMB. Ao ai bon ngaira naba i Kiribati ake tuai n roko i Kiribati bwa ti a bungiaki naba n ikawai i aon Biti. E rangi n rabwa ami boutoka nakoia tarimi are a manga uotira naba n reitira n te tai aio inanon te itamoamoa, inanon ami tangira, ao inanon ami karekebai are ti na waaki iai n itaritari, n imwamwane. Ti kakoaua bwa te katauraoi aio bon uoa te waa, te waa ni Kiribati ae mena n te itera ma e ao, bwa aia kaain Nadi ao aia kaain Lautoka. Ao ti nang nora kanoana n te tai aio. Ti kakoaua bwa a na iai te nanonibwi n aron te korakora are e a tia ni kabaneaki inanon te katauraoi ibukin kanoan te bong aio. Are bon arona bwa aio ngkai te bong aio are te bontari i marenara ngaira te natin Kiribati ae mena n te itera aio. Kam nang rarabwa nanomi. Nanomi anne, nanomi n iraorao, nanomi n tangira ae ngaia ae uotira ni karokoira i aan te mwaneaba aio. Ao ti aki roko ibukin tera ma tera, ma ti roko ibukin te nano arei, te nano ni kan iraorao, te nano ni kan itaritari, ao te nano ni kan nebo ni karina ana bong abara ae moan te kakawaki. Ti na waaki inanon te kukurei, ti na waaki inanon te itamoamoa, ti na karekebai, ao ti na runga ara bong ma ngkai ni karokoa tokina inanon te kukurei ao inanon te iraorao ae boraraoi. Kam rabwa. Imwain ae I toki ao I anganingkami au katekeraoi bwa e na roko raoi ara waaki n reitaki ma ara iruwa aika raonira n te tai aio. Man moana ngkai ni karokoa ae bane ao ti butiia naba Atuara ae moan te mwaaka bwa e na raonira inanon ara bong aio. Ami bwai, te mauri, te raoi ao te tabomoa. Kam bati n rabwa. Boia, boia, boia. Ngaia, wait a minute. Nakoia ara unimwaane, ara unaine, kaain te komete ibukin ana bong abara ae Kiribati, ara koraki ni kabane ake a riki rokoia n te tai aio. Ara iruwa nakon ara bong aei ao aia tai. I a moana au maroro ma te nebonebo ao te kakatituaraoi nakon Atuara ae mwaaka ibukin teimatoan ana kakawakin nakoira, tatabemanira nako. Ti kakaitau ibukin ana kairiri nakon ana waaki ara tautaeka inanon 43 te ririki are ti kauringa bongina n te tai aio. N ana tangira ao n aran ara Uea Iesu Kristo ao tamaroan te ingabong are e a tia n taekinaki ao e a reitaki ma ara Beretitenti ae karineaki, Taani Timamau, ao ai kaain abau ae mena i buakora. Ao I a kangai, kam na bane ni mauri. Kam rabwa. E kukurei nanou n tei i matami n rabwatana ana tautaeka nakon te tautaeka ni Biti ao ni kanakoi maroro tabeua ni kaineti ma bukamaruan ana 43 n ririki abara ae tangiraki. Te bong ae 12 n Turai Bon teuana mai buakon boong are ti teimatoa iai ni kakauring i nanon roro ma roro, ngkai boni ngaia te tai are ti moani karekea iai inaomatara ao ni kona ni bon tei i aon waera ni waaki ma ngkami ao kaain Kiribati ae bwanin. E rangi ni kakawaki ae ti na riai n uringiia taani kairiri ma koraki ake a moani karekea te inaomata ae mimitong aei. I rang kakatonga naba n te bong aio n noran teimatoan nanomi, ara koraki n I-Kiribati aika kam mena i aon Lautoka ma Nadi. Te tai aio ni kateimatoaan ma karikirakean ara katei ma anuara ni Kiribati, rinanon ara taetae ni Kiribati, ara katei, ara mwaie, ao ai rabakaura ni Kiribati, rinanon taiani waaki ae kam nang kaoti te tai aio. E rang kakawaki kateimatoaan anuara ma kateira ni Kiribati, bwa bon aio kinakiu, kinakimi, bwa bon I-Kiribati ngaira raoi ni koaua. Te kibu ni koora ibukin ara ka-43 ni kainaomata e kangai taekana: Te bobonnano ao te ikarekebai ibukin te tabomoa. Ke n te taetae n I-Matang, strengthening national unity and strategy partnership for prosperity. Te kibu ni koora aio e boni katuruturua kinakira n ara katei ao ni maiura ao arora ni maeka n ara utu ao nakoia kaain rarikira. Arora ni bobonnano n ikarinerine i marenara n te bong teuana ma teuana e boni kaota anuam ao anuau ao anuan te I-Kiribati ni koaua. E boni kaota naba bannara ae te aba ni Kristian ae tibwabwaina te itangitangiri ao te ibuokanibwai i marenara n tatabemania. Man anua ao katei aikai a bon anganai ao a anganiko raoi te rikirake ae te kabanea n tamaroa ao ni kateimatoa ara kona ni kaitarai kanganga n aekaia nako. Ngkana iai aan ara waaki, ngkana iai aan ara waaki ae kaineti ma ara katei ao e na buti raoi te waa bwa e kona ni buti n eki nakoi taian totoko, te rei maurua, te angibuaka bwa e na roko n te toko. Ai aron naba te waaki ni kairiri. E kakawaki ae ti na katikui ao ti na nikui araia ngaku ma ti na katiteuanaaki ni bonnanoa ao n tobwa te iango ae tamaroa ibukin te rikirake. Aio ana iango ami tautaeka ibukin 20 te ririki are e a tia ni waaki i nanona. N te kainaomata n te ririki ae nako ara koraki, 2021, ao e katurua te tautaeka taekan ana bubai man te Pacific Island Forum. I a kani kamatoa bwa e a tia ngkai n otinako Kiribati man te rabwata aio i aan bukina aikai. Teuana, e teimatoa n raraoma ara tautaeka ngkai te rabwata ae te Forum e aki kinaa ao n iangoa karekean ae raoiroi ibukin kanganga ake a tia n tabekaki ibukin karekean te babaire ae nakoraoi n tara aron te aroaro ae eti n aki tabeitera nakon aban nako te Forum. E teimatoa naba n aki boraraoi aron te babaire ibukin kaainakin te nakoa ae te tia koroboki n te Forum, are e a bon riai n te tai aio n anganaki Micronesia are Kiribati ngaia kaaina. Ngkai e a bon roko ara tai n rineaki nakon te nakoa ni kairiri n te rabwata ae moan te kakawaki aio. Te kauoua, ara koraki, bon aki mwannanoakin te tabeka are e na teimatoa n uotaki bwa kanoan te maroro, taekan kakerikaakan te tia koroboki ni kabuta man nakoana are ngaia boton raoi te maroro are e karaoaki i Biti ikai n 6 n Turai n te ririki aio. N reitaki ma aio, ao e motikaki n te kabowi naba anne are e karaoaki n 6 n Turai n te ririki aio i Biti, bwa Kiribati naba raoia naake a butimwaea te bitaki ao te oki nakon te Forum. E ngae ngke akea rabwatan Kiribati n te bowi. Aio ara koraki ai bon aonikaiakakin te koaua ibukin abara. E kaota naba nanokawakina ami tautaeka ngkai e aki mwannanoaki ana bubuti Kiribati bwa e na booaki te bowi imwin bongin te inaomata are bon ara bong ma ngkami ni bukamaruia ae moan te kakawaki. N te koaua ara koraki, e nako te reta n iraorao ao ni bubuti karekean tain te bowi ae angaraoi ao n aki kauntaba ma ara bong ni bukamaru ngkai e kakawaki bwa e na bon roko rabwatan ara Beretitenti n takaruai ao ni maroro i aoni kanganga ake a tia n taekinaki nakon te Forum ibukin Kiribati. E teimatoa n tiku n arona tain ana bowi te Forum e aki bitaki man 11 nakon 14 n Turai. Ao anne bukin are ti aonikaiakaki iai. Aio tibwangan ami tautaeka ara koraki ae kakawaki, uneakinan aroaro ao kabwaiara rinanon reitaki n aron aikai ibukiia ara botannaomata. N te tai aio ao kitanan te Forum iroun te tautaeka e aki rota aron ara waaki n reitaki ma botakin aban te Betebeke ake ti bukinibwai iai. Ao e aki naba rota aron ara waaki ma ara reitaki ma aban te Forum n tatabemania nako. Aio tibwangan ami tautaeka ae kakawaki, uneakinan babaire ao mwakuri bwa a na riai n anaanaki n te eti ao te riai ibukini kabwaiaia ara botannaomata. Te tautaeka aio e nora naba kakawakin kamanoan am katei ao au katei ao rikiara ni Kiribati are boni kanoan ana kataratara te tautaeka ibukin 20 te ririki. Ao kateira ma rikiara aika kakawaki aikai a riai ni kinaaki inanon ara tua ae maungatabu, te Constitution. Irarikin aio, ao e boni kakawaki naba katamaroaan ara tua ae maungatabu ngkai e a bon rangi ni maan ao ni kona n aki aitara ma bibitaki aika boou. Tiaki ti Kiribati ae karaoa aio, ma aba aika bubura n aron Amerika ao Buritan. Ni kainakin au maroro ao I a anga te bwanaa ni kakaitau nakoia ara unimwaane, ara unaine aika karineaki. Ao ai boni ngkami ni kabane ma ataei. ni kabobonga bukamaruan ara bong abara ae karineaki, ae kakawaki aio. I aki mwanuokiniia naba te rabwata nakon te rabwata ibukin ana kakao ma ana mwannano nakon te rabwata ae tei i matami ae mangori ma kaain abau ao taani mwakuri n te aobiti ni kawakira bwa ti na runga ma ngkami te bong aei. Ai bon au karabwarabwa, ai bon au karabwarabwa ae abwabwaki nakoia communities ibukin ami boutoka ao ami katauraoi ae korakora ibukin kakororaoan kanoan te bong aei. Au katekeraoi nakoimi ni kabane n ara ka-43 n ririki abara ae Kiribati, ao ara bwai ni kabane ao n na kaokia are e a tia n taekinna temanna ara unimwaane. Te mauri, te raoi, te tabomoa. Ao a na kakabwaia n taai nako Atuara ae maiu ao ae mwaaka. Kam bati n rabwa.